Rowdy. I Traki. W Bip Bip. Traki! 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 Gdzie on jest? Traki! Liczę do 3. 1, 2, 3. Cześć wam. Hej, Rowdy! Widziałeś może Trakiego? Nie? Mieliśmy się tu spotkać w drodze na plażę. Czekałam i czekałam, ale on i tak nie pojawił się w miejscu spotkania. Może zapomniał. Zapomniał? Co jest takiego fajnego w plaży, by tam jechać? Jest pełna mokrej wody, która chlapie dookoła. Brzmi super! Powiedz Trakiemu, że znudziłam się i ruszyłam sama. Gdyś się cieszysz i to wiesz, w dłonie klaszcz. Gdyś się cieszysz i to wiesz, w dłonie klaszcz. Gdyś się cieszysz i to wiesz, twoja buzia szczerzy się. Gdyś się cieszysz i to wiesz, w dłonie klaszcz. Wow! Nigdy nie widziałam tyle wody. Udało mi się samej trafić na plażę. Uważaj, piasku, zaraz na ciebie skoczę. 1, 2, 3, hopsiu! O, ale jesteś mięciutki. To łaskoczę. O, oceanie, czekaj na mnie, nadchodzę. Fale, pobawicie się ze mną w chowanego? Nie złapiecie mnie. Wow, mam wycieraczki, nie boję się plusków. Wow. Nie złapałyście mnie. Pudło. A to co? Co się ze mną dzieje? Gdzie moje kółeczka? Były przecież tutaj. Utknęłam. Ojej! Hej, Traki, co porabiasz? Podlewam kwiatki. Pomocy! Co to? Ups, sorki, to tylko woda. Woda? Ach, nie znoszę jej. Dlatego nie ruszyłem na plażę z wam. Wam pojechała na plażę? Czekała na ciebie, ale nie przyjechałeś. Zupełnie wypadło mi z głowy. Całe ja. Dołączmy do niej. Na bank będzie fajnie. Mówisz? Czekaj na mnie. Nie chcę dotykać piasku, ani wody. Ej, przestań! Nie chlap tyle, zmęczyły mi się wycieraczki! Oceanku, jesteś zasłony! Pomocy! To klakson wam. Wam! Traki już jedzie, nie ruszaj się stamtąd. I tak nie mam jak. Moje kółka gdzieś zniknęły. Musisz ją uratować od piasku. Spójrz, on zjadł kółka biednej wam. Spokojnie, wam. Zakopałaś się w piasku. Masz za małe opony. Moje się nie zakopią. Dobrze cię widzieć, Traki. Wow! Rowdy, widziałeś to? Fuj, jesteś pełna piasku. Nienawidzę go. Rowdy ma rację. Zdecydowanie przyda ci się mały prysznic. Co to? O, to jest mokre! Woda! Nie znoszę jej! Jest mokra! Ej, to nie jest śmieszne!